ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯊꯥꯖꯕꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯆꯩꯅꯥ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯃꯌꯨꯝ ꯁꯖꯤꯅꯥ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯒ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯟꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯝꯃ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦ, ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯤ꯫ ꯅꯅꯝꯃꯅ ꯆꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯟꯗꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯦ ꯏꯃꯥ, ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ." ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ "ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔ ꯆꯠꯂꯣ." ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯝꯃꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯏꯅꯝꯃ, ꯆꯥ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ?" ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯅꯝꯃꯗꯤ ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯁꯦ ꯏꯪꯉꯦ, ꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯏꯅꯝꯃ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ, ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯦ." ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯅꯝꯃ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯅꯪ ꯇꯧꯗꯧꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯖꯔꯣꯆꯣ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯕꯨꯡꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯂꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯈꯝꯕꯅ "ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯒ ꯊꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯏꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯆꯧ." ꯃꯕꯨꯡ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯍꯧꯒꯩ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯛꯇꯅ ꯀꯧꯏ꯫ "ꯍꯩ ꯊꯕ! ꯅꯪ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ." ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯣꯍꯟꯁꯨ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ "ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯤꯡꯅ ꯀꯧꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦꯕ?" "ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯆꯟꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥ ꯄꯤꯊꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ?" ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯆꯟ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯇꯝꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯍꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯤ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯝꯃꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯅꯝꯃꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯇꯥꯆꯧ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯅꯝꯃꯗ ꯆꯩꯕꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯛꯇꯕꯅꯤ." ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯏꯪꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ "ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯤꯡꯒꯠꯂꯒ." ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯣꯍꯟꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯐꯪꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯤꯡꯒꯠꯄꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯧꯁꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟꯒ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯤꯡꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯕꯥ, ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯖꯔꯨꯆꯣ." ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯆꯅꯨꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯐꯖꯃꯟꯕꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯣ?" ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ "ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯅꯣ ꯆꯅꯨ?" "ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯗ, ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯊꯕꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ, ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ." "ꯌꯥꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ, ꯅꯪ ꯆꯥꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯈꯔ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤꯗꯅ." "ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯝꯒꯦ, ꯅꯪ ꯆꯥꯊꯣꯔꯛꯑꯣꯆꯣ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ, ꯐꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ." ꯆꯅꯨꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ "ꯆꯅꯨ, ꯆꯠꯁꯤꯔꯥ?" "ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯆꯅꯨꯒꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯅꯨ ꯉꯛꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ "ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ?" ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯅꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯆꯅꯨ, ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ." "ꯀꯔꯥꯏꯅꯣ? ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯂꯤꯠꯄꯁꯤꯔꯣ?" "ꯃꯥꯅꯦ." "ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯏꯁ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦꯅꯦ."
Asi hairaga Chanudu lembina khambaga nanghaudakhai chatre nupadugi manakta. Chanudu nupadugi manakta sat changsilaaga nupaduda kauri. Kainomta nupadu onthoraktuna aiburo kari ming kari kauge tu dalip liba imanabi se somga khangnaningi haiba sum icham chamna tinasi yabro. Nupadu su nokphe tawna khumlei ihai kaisu kaidi aigi ming Chingkhu kawi aduna khoigidi aigidi Chanu kawe magina lembi kawbane adudi saksu khangnarabanina lambi lamkhangda thengnarasu kawnarasi ko kawnarasi ado lembi sidi kaigino mathanta lephorisi ho madi ikai haina lehorine adudi ekhoisu chatlage Chingkhu lehoro ko ado nangi yumdi karai deino aidi thangnaba khunsidaini nakhoidi aikhoidi swaidaine amka aikhoidi swaidaine ado adanu pa khara lepliba konthongse lembi khoigine aigina khara chatlaga adudi khoi amu chatlage ko Chingkhu Chanu du wakhan nungaina lembi manakta lai kaino adu kuina wari sari dubo karibu hainari no kaino he ming leifam hangnari ni aini ikai khangda kai hangluri se nangi khalagani aduga khamban biga tarodana tat hoi bima aigi dilai zare nangi se pamjadre kaino khamban bagi wanati sum kuina wari sabadugi haibani nangsidi hoida phagi tawbane ai su nangi na tawgengi tawba ado maming Chingkhu kawi thangnaba khunsidagini lembi do momon nokna Chingkhu na lehoba adom da yengi ho yari be ma uraro yele hore amuksu lembi do chople Chanugi mamangda Chanugi thabak to chatminaraga lembi do mayumda halakle mafiga hongdaba makai Chingkhu gi wakhal khanduna leire mata singna Chingkhu bu pamjarure mana kana kauri bando lembi ta de kana mangduna le manama thabana lembi isan tombi lembi do ikhang khangna kaidargi nama haima kaidargi nangbo nasangamdrabo ngasai thabak chathokpada siluba phisi phau hongdabida phamduna leiradi kaidargi nangbo lembi do latawna khumrei ikaibana suloire masana wakhal mangjarabani na khumpham su khangde adubu manamana mama khoi mabung khoida pau yaukrabadi wahang jazala ani khanduna inama isangam dabanate sum sen khara aina sijinnabada soinare adugi paramare ihe loire adu oire as nang sidiba se napido hongdo aduga mu phajana paro nangi sendo asi haiduna manama thabado noktuna thokre lembi su wakhal nina tana phamungdu da phamthai thabak chenba masin manau ahumgi manungdagi khwaidagi hena chinjabi second chaliba kata mana lepa leitena chatpana nong manini amasu hokri ngasidi Chingkhu ga Chanu amadi lembi ga Chanu khoigi lekai gi singju yonpham amada singju saminari Chanu na Chingkhu nangdi kari honari ga Chingkhu du ikai rep tawna khumlei as migi dukan phamba yauri ado nangonda lembi na kainom haidole habane lembi du ikai na Chanu da sei adusu amuk lembi du chope Chanu na hauna lauthaраktana ayo hingchabi naye kaina to kana si duba ngawraba me Chingkhu su lembi da lona yengi aduga kaino hikta hayo kari hainingino lembi du ikai bana loire lalat tawna khumlei kai sunnate da Chanu na pangang da ngangine Chanu du lembi ikai re haiba khangi adubu matang chari ngai lembi gi apamba do phongdo horage khanduna khangsina da saduna hairi kaina lembi ai ba ngabu ta hali duba nang natra Chingkhu da nungsi haikidro aina haibige habada nang asana matang chabda haijage haidudi Chanu na mari haidore iba wa mayam adu tabada Chingkhu su lembi da ngakna yenglei lembi di sumpham duna leiba ngamsilaktre phu hawalaktuna chenkre haima lembi ngai kho kaino thanda chali duba chatmina sengai kho hairaga Chanu du Chingkhu da onjen duna hairami Chingkhu aina haido asengbane lembi na nangbu yak nuksijabane nangbu ahanba ubadagi mana nangbu pamjarabane asi hairamduna Chanu su lembi gi matungda tanakre Chingkhu su nokphe tawna ikaina chenkriba lembi bu yenghawi mabukta sosomna khali nangtana ibu nuksibana tilembi aina su nangbu nuksijai mathangina mita Chingkhu du makhoi ne ngarang singju saramba maphamduda nganta laktuna lembi khoi tholakpa ngairi
ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯅꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯆꯤꯡꯈꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯅꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣ ꯃꯥꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯨ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏꯁꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯈꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ ꯆꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯆꯅꯨꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯇꯝꯍꯧꯔꯨꯒꯦꯗ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏꯗ ꯆꯅꯨꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯝꯕꯤ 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 ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯆꯅꯨꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯄꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯩ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯆꯤꯡꯈꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯩꯃ ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯅꯨ ꯃꯥꯅꯦꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯨꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯨꯡ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯏ ꯀꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯆꯟ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯃꯆꯟꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯁꯪꯒꯠ ꯁꯪꯒꯠꯇꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯍꯪꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯤꯃꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯅꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯆꯪꯍꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯀꯟꯈꯠ ꯀꯟꯈꯠꯇꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯅꯦ ꯐꯠꯇꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯅꯪ ꯅꯄꯥꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯈꯪꯉꯨ ꯅꯪ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯈꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯃꯥ ꯆꯤꯡꯈꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯉꯥꯏ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯊꯣꯛꯃꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯈꯨꯗꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯆꯅꯨ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯅꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯅꯨꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯆꯤꯡꯈꯨ ꯀꯗꯣꯝ ꯆꯠꯂꯤꯔꯤꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯗꯣꯝ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯆꯤꯡꯈꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯆꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯅꯨ ngasi nong ni sure lembi go na da kari tawkhra no khangti ana ai ka yawbra nang khangbra hangena lai ni ai di khangdi ne kai do yaw ja no ai makhoi de chatloge aduga ne ai pau du lawrage nang hayeng lao phare dudi ai su chalage nang maron asengba amtang di khanglamu ko ai heng laage ado hayeng di yum da la arege ine gi porpham do oina ngairam ge hoi adu de ai amule hore ko jingkho Jingkhu satkibaga ngaingam chanu du lembi khoi da lai lembi a inama kanam leitro haima chanu nang lai ro lao chango lembi su magi ka da lei bane chanu du lembi ka da changlei lembi du hiptuna leirami lembi a kaidarogi hipla dia na sangam da bro lembi du chanu ubada mapungni hena nungsikre pirang thangna chanu da yenglei lembi chanu nang lai ro Chango, kaino na sangam da bro. Kaishu tawde da. Aduga karigi Jingkhu ga unadriba. Jingkhu do aikhui da laame. Jingkhu palakpa da lembi do panduna leramba pirang do khamba ngamna da sinthari. Kapna wari pumba sulirei. Andudi kamai tawdiba. As nana pangkap da kapi. Kari tawsigi khana siamda. Se amda kapkhino ba lembi. Andudi heyeng do Jingkhu la ke na hairambane. Anduda nang Jingkhu da jengkru. Kamaina adubu yagadro yadi haina nang adum kaptuna adumaina dum leirage habraba yana bangam na bataw batari dana ai heng lake aduga ne karino khanarase ngasigi di chalake mathangi namita chanu du ngantana singju safamgi potpham da thokduna Jingkhu bu ngai duna laikhri ngai haki matung Jingkhu su lakli wari pumba Jingkhu da tamle Jingkhu su chen badu yari chanu limbi khoi da sangli aduga namita ba ngai duna laikhre chanu ga limbi ga do
ꯆꯤꯡꯈꯨꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯥꯆꯪꯕ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯆꯅꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯆꯤꯡꯈꯨꯅ ꯅꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯆꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯄꯨꯛ ꯄꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯆꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯄꯨꯛ ꯄꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯉꯛꯅ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ ꯆꯅꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯩꯔꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯉꯥꯡꯕꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯩ ꯈꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯆꯤꯡꯈꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯁꯦ ꯂꯨꯅꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯆꯅꯨꯗꯨ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯈꯝꯕꯗꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯈꯩ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯉꯝꯅꯤ ꯅꯪ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯆꯪꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯉꯩ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯅꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯅೋ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯥꯔꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯪꯇꯥꯏ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯅ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯀꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯇꯤꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯁꯥꯎꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯆꯣꯡꯁꯟ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯍꯥꯍꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯕꯨ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯊꯟꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤꯁꯨꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯄꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯝꯕ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯊꯕꯥ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯊꯕꯥ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯅꯣ ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕꯕꯨꯅꯤ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯏꯪꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯥꯎꯕ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯕꯤꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯟꯅꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯦ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒ ꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯗ ꯆꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯒꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯪ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯒꯗꯕ ꯍꯥꯎꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨꯅ ꯏꯇꯦꯟ ꯇꯦꯜꯂꯗꯅ ꯍꯦꯛꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯗꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀ꯭ꯔꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯕꯗꯅ ꯄꯨꯛꯀꯁꯦ ꯏꯪ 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 ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯍꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁꯥꯎꯔꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯦꯡꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯣ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯕꯤ ꯆꯥꯕꯗ ꯏꯪꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯏꯪꯂꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯐꯔꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯜꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯐꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠꯐꯥꯎ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯑꯣꯡꯇꯅꯤ ꯁꯥꯎꯕꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯍꯟꯊꯩ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯪꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ ꯅꯄꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯗꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯛꯑꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯆꯤꯡꯈꯨ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯨꯕ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯦꯞꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯊꯕꯥ ꯅꯪ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯆꯅꯨꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯒꯅꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯇꯧꯏ ꯊꯕꯥꯅ ꯆꯅꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯤ ꯌꯧꯔꯛꯂꯅꯤ ꯅꯪ ꯐꯛꯀꯗꯣ ꯊꯥꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯊꯔꯤꯛꯇꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ
Karaino he imau dubo. Tarik tu sen khara puthorktuna mamau da piri. Se ima khoi su chatlage. Ima na ne imau bu yam thuna lawbu lakani. Si bai salo si. Yarni ima karigi seno chingkhuna su piri. Tarik tu mamit mana lawthok tuna mamau di yeng tuna hairi. Ibe manangbu hana ni. Haujiti mingau du semdo o. Napura bida mingau bu phatte ko. Karino dadara tamora amako. Kaisu natabada lembi du ikai nusi yanana leihori laklamba mi singdu su hanakre januna. Lembia nangi na nembok se yam pharap dau male phabra. Yam phai kharani gi matung lembi amadi singkhu su luhongkre lembi na. Ima kari injang thong sige. Has imau na chaningba ama hekta thongjeluda. Ima dine imau na bu thongladi panghau ta hawi. Lembi du imung da sangkre mapuribagi manakta amuk sanglaktuna. Dada kari injang thong sige. Chingkhu du lembi da nungsi na yenglaga. Nangna thongningba ama hekta thongjeluda. Ado kari no ngasidi dada kaina kauri sibo. Kanana migau simdo na hairage. Lembi du ikai na senkre matam nani hairamlaga. Matam khara haukre chingkhu amadi lembi aduki matik nungsinai. Chingkhu khoigi imungsu khara safare. Lembi gi mabung na senaramba trekon ama pidu na senahali. Noma ahinga ma lembi du tumba yade haina mangol masida phamlingai. Nupi ama hathu pakhana chenjilei. Ita sombu kanano kaido yaurage. Kaigino ahinga thengbasida asuk pakhana chilei bade. Nupi du nisa mapi honduna mamiki mapi su pupuptana thamoi sokna. Ita ai purai bana ai leina nupi ama pusilaga ai basu hakani haina tanarali bani ita. Lembi du ngakpana loire nupi du bu thimjinbirei. Ita kapkhanu se hausiti kaisu tawroi. Ado nangi mingdi kari kauge. Thoibi kawi ita. Ado nangi di ai gidi lembi kawi. Ado hayeng nongalaga akhoi dada khoi ima khoi ga khanaraga nangi leifam ama sinbige. Hausikidi potharosi lao. Asuk nungsina na leiramba matai manawgi nungsinabagi mari adu thugainaba changlakpa mahikni haiba lembi di khangjaba nate. Matam kayagi mamangdagi chingkhu bu pamjarakpa nupini thoibi. Chingkhu da haiba ngamdana leiringai lohongkhibana hankhibani. Chingkhu di thoibi masak khangba nate lembi du thoibi bu pusinkri. Nongali chingkhu amadi mama thariksu thoibi gi asengba khangbadi natabanina wari du tabada yam nungaitre. Tharikna phari adudi fattaba magi manakta sum leiraga thawai mangado sarukputine nungaina leithoksi. Ima khoigi ipamgi yumdo mi amatta leitabani maduda hek leiro aduga ne ibungo nakhoigi sekon duda thabak ama piraga thabak yahollu. Hoi ma thabak pudi amle aduda masa sunahani migi minok changlakadra haibagi wani. Hai ahing manglak nagani haiduna tumla roidro. Hingnana balan thengda kanagi suwata bagi mathau tade ko. Thoibi du lembi khoigi imungna leifam su pibire thabak su pibire. Lembi su marak marakta chali thoibi su adum lai. Thoibi na lembi ima haima nang lairo ngasidi sekon satrabo. Ai isa se nungaite haiduna satre. Ado dasing khudi chekon chakhibro. Chakhiye phamamo ai chagalolake. Yari lembi ai sa tha aroige. Se aina hingon sum hangna leibada nungaite haidana mana masing khara thajan bane. Asuk yamna puri isi karigino yamankhre. Tharik su thogli thoibi ubada haima ibema nang laibro. Hoi ima adudi ai amuk chatlage. Lembi ima chalukhige. Haima karino lakpaga chatlage hairisibo chaka charaga chatlune. Yarani ima chatlage. Nong nini haukre chingkhu du ngasi mayumda halaktre marak tasu hehek chekon gi thabak chili haina halaktaba yawi aduna ngasi su thabak chinbagi halaktaba oiramgani haina leithoi. Ibema chingkhu du ngasi su halaktrabra. Hoi ma asuk thenglasibaw halaktradi hala aroi. Thabak silamlani adunani. Mathangi numitu su chingkhu halaktre mathang su halaktre. Nong nini halaktaba duda lembi du chekon da lai. Dada ekhwe da bu lekhibra. Ibin mama di ngasi gi laktrine. Kaina tada mabu se konsida leitabra. Leitene nungti gi madi yasangbada hankhibane. Lembi du satlukhi gi hairam laga tholei tafom khangdana lembi du chale.
ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯪꯂꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯌꯨꯡꯒꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯉꯣꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯔꯧꯅꯦ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟꯗ ꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒꯦ ꯐꯤꯗꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯄꯤ ꯄꯨꯞ ꯇꯥꯅ ꯎꯌꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯍꯣꯕꯤ ꯍꯣꯕꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯊꯀꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯈꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯈꯨꯗꯩꯗꯨꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯆꯤꯡꯈꯨꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯈꯨꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯁꯤꯝꯇ ꯇꯥꯈꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯈꯨꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯝꯇ ꯇꯥꯈꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯊꯔꯤꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯆꯤꯀꯣꯟ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯤꯡꯈꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯒ ꯆꯤꯀꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯤ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯏꯔ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯈꯨꯁꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯅ ꯅꯪ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯁꯨ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯌꯦ ꯊꯔꯤꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯗ ꯈꯨꯄꯥꯡꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯤ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯆꯤꯡꯈꯨꯗꯨ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯔꯤꯛ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯊꯔꯤꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯔꯤꯛ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯨ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯧꯔꯨꯔꯅꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯔꯤꯛꯇꯨ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯃꯧꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯎꯕ ꯀꯌꯥꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯀꯞꯈꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯨ ꯊꯔꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯃꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯔꯤꯛꯇꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟꯗ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯈꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯆꯤꯡꯈꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯎꯕꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯔꯤꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯍꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯁꯤꯡ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯔꯤꯛꯇꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯈꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯣ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯡꯈꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯤꯔꯤꯉꯩ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯠꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯨꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡꯈꯨꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯣꯝꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ ꯁꯣꯝꯅ ꯀꯅꯥ
Kari haibigadaba check logge haibro. Marup ai chikon sigi mapune. Sona khalido onare. Ha, idao. Ai ta khambana mafamsi sena na batharakpane. Aina tawjaisa aigi thongni. Kitang handokpiyo mi jangle. Jingkhudu ikaibana loire masu khangle wari pumba targa. Lembigi mapamna tawriklini khangle ma. Kari tawni tawpham khangdre. Thoibida kari khumluni sumlakpada jingkhuna leiba mafamdu yawrukli. Da Jingkhu kaidawrage. Nasa nungaitabro. Jingkhudu thoibida wari pumba lirakli. Thoibina sawningna. Kaina makhoina khalisibo. Aidi makhoisi yam phabrana khanbane. Adu yamna phattaba oire. As adudi kari sudoiba kaina husu tawdoise. Khangdre. Ekhoi ni su wakal kitang khanthaudre. Jingkhugi ningamdaba manba wahaiduda phathekta sawali thoibido. Kaina wakal khanthaba watba haibabo. Sibo ekhoi ni na ahanbro misiroina tawnarine. Thoibigi matawduda wangang luraga. Wari loire roi khanbana Jingkhudu tumina lisili wakal amada mangduna. Matamdi sum haukhre lembi su thakum surakle matamduda mapungning aduki matik nungsijai. Dada nang aigi isase taibamda lakadaba matam kuiraktre. Nang di khanglam loiko napana ko ise adu yongna thamoi kanba oireko. Hai bema nang bu karai lege. Haima amuk kaplabra nangbo isogi khalaga nang kapkanu haibasi yadrine ko. Lembi do mapi phatpat taithokduna kapte da ima. Tharik to mamau da nungaitana yengi aduga mamaubu mapungning thimjinbirei. Ima su imaugi awapu pumba loina khangi. Adubu kapludana karibu kanani. Taibang phawdriba nasasigi khalaga mabu kaukthokho. Ma aigi isani. Nongmadi soidana imaugi na khongdane changjarakhini. Masi imagi thajabani. Iyari tawlo kaplanu nasado warani. Lao chak tumne imaga hauna sa thoklusi. Matam kharagi matung thoibido mangonda nuksi hairamba nupa amaga lotna mari leinaba amu haure. Jingkhudi hingnabagi damak afang afangba thabak suba haukhre. Nongma Jingkhuna thabak chaluraga halakpada thoibiga nupaduga yumduda leiramliba phibamdu ubada lawai sam yumkhre. Thoibi kain toise nupaje kanana. Thoibidu ikhang khang leithori aduga thoksadana khumle. Kaina da Jingkhu aiga khangnaba nupane. Jingkhudu sawna mai haure sawna ngangduna hairi. Aina nangidamak imung manung nupi phawbu khandoklamduna nangidamak lepkhiba tha. Nangi asigumba oktaba naram jasi unabro. Thoibi su mabu oktabi kaina hairakpaduda sawna arotba pumba haidorakli. Thoibina haitharakliba mayamdu tabada Jingkhu makok paire. Nupi amana mabu laina sanabiram lekhanbada lembi su mamit mamangda uba haurakli Thoibina. Haujikti nangse pamlaktre. Hanadi yam pamnambane. Yare lepo. Nang mafamsidagi yam thuna jakro. Thoibidu phet lauduna thokre masinda su asumna hairami. Chatle nangi sidane aina sedangbigum leibigadaba nupi nate. Jingkhu su hana yengludre pendaba sawningba ningamdaba na masadu phungali. Thoibibu aduk hakna khoidaduna nungsiduna thangjinkiba khongthang nate. Nupi amana mamangda mitrangi lang thaglakpada ingaw ngawna lang aduda thukhibani. Kona khongthang asi soire khangjarakpada handokpham khangkhidabani. Lembi da mana pikhiba chaina adudi magun hauji khakta khanglapugum tawi. Chaina adu khangjarakpa mikupta masadu leiba ngamdre. Lembi da maran adubu ngakpinaba haijaninglei. Wakhana khaliba maikai aduda makhong adu supuduna chatkre. Sumang aduda leplare Jingkhudu yumdugi manungda mi khara langlibadu munna taduna lepi. Ngaihak taraba matung angang kapagi khonjel tarakli khonjelduda masadu khanghaudana kapliba angang adu uningba phawri. Jingkhudu imungda changlakli Jingkhu ubada mama thariktu nangsida kaidauba lakpana. Ha haujikti nang leitabagi awaba koklani. Aikhoigi isu nupa ama lakle. Jingkhu ngakpana khamthengli. Masa karisu tawduna lehauba lembina angang ama poktuna leirambasida magi angakpadu ubada mamana sa nangna sagi wakhan khanduna yumsidagi nakhong thangdokhiba mikup aduda imaugi nungairaba pause khanglakpani. Mikuptuda imaugi mitagi tarakhiba pirangdo haraubagi nate thamoi kaibagini haiba mama aina khanglabasu imaugi thamoi budi thimjinba ngamkhide. Adubu isuna mamluraba mabok amadi mamagi yumasibu mangal ama pirare. Mama tharikna mari mari hairakliba wadu tabada mamitagi mapi khamba ngamdre Jingkhudu.
ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯗꯗꯥ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯕꯨꯝꯇꯔꯥ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯗꯗꯥꯅ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯗꯗꯥ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯗꯗꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇꯨ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯃ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯧꯗ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯏꯃꯧꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯐꯥꯎ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯌꯦ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯤꯡꯈꯨꯗꯨ ꯃꯃꯥꯗꯁꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯄꯪꯕꯁꯤ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕꯧ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯈꯪꯕꯅ ꯏꯆꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯆꯤꯡꯈꯨꯗꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯧꯗ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯏꯃꯧꯕꯨꯅꯦ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯊꯤꯒꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯊꯒꯦꯁꯤ ꯏꯁ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯈꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ